D'Prinzessin op der Ierbes. Moie Kanner, mir sinn den Dan an de Michel vum Trafiktheater Lëtzebuerg. Mir erzielen iech haut d'Geschicht vun der Prinzessin op der Ierbes. De Michel erzielt d'Geschicht mat Musek, déi hien um Cello an um Piano spillt. An ech erzielen d'Geschicht mat Zeechnungen, Figuren an Objeten. A mir fänken och elo direkt un! Et wor eemol e Prënz. Dee Prënz wollt onbedéngt eng Prinzessin bestueden, awer et huet missen eng richteg Prinzessin sinn. Hien ass dunn ëm d'ganz Welt gereest, fir eng ze fannen, ower ëmmer wor eppes verkéiert. Mee hat hien iwwerall gekuckt? Prinzessinnen woren der iwwerall, ma hie wor net sécher, ob si där richteger wieren. Ganz traureg koum hien erëm heem, well hien hätt jo esou gär eng richteg Prinzessin gehat. Eemol owes koum e schrecklecht Wieder. Et hat gedonnert, geblëtzt a gereent. Et war ganz onheemlech. Op eemol klappt et un der grousser Stadpaart. Den ale Kinnek geet opmaachen a virun him steet eng Prinzessin. Mee mäi Gott, wéi huet déi vun all deem Reen an deem grujelege Wieder ausgesinn! Hir Hoer an hir Kleeder wore plätschnaass. An d'Waasser ass duerch hir Schong vir zur Nues eran an erëm zur Viischt erausgelaf. An du sot si nach, datt si eng richteg Prinzessin wär. Neeneeneeneeneeneenee. A wéi soll de Kinnek elo erausfannen, Ob et och eng richteg Prinzessin wär, duecht déi al Kinnigin. Mee dat gi mir nach gewuer, huet si geduecht, awer gesot huet si näischt. Si ass an d'Schlofkummer gaang, fir der Prinzessin hiert Bett ze maachen. A ganz ënnen op de Ressort, do gouf eng Ierbes geluecht, dorop 20 Matratzen an 20 Plommepillemen. Dorop sollt dann d'Prinzessin schlofen. Gutt Nuecht. Deen anere Mueren gouf si gefrot, wéi si geschloft hätt. O freeschlech, sot d'Prinzessin, ech hunn déi ganz Nuecht bal keen A zougemaach. Gott weess, wat an deem Bett war. Ech lung op eppes Haardem an ech si ganz huel a blo. Et ass, et ass onerhéiert. Op déi Manéier hunn d'Leit gesinn, datt si eng echt Prinzessin war, well fir duerch 20 Plommepillemen eng kleng Ierbes ze spieren, duerfir muss een nawell eng richteg Prinzessin sinn. De Prënz huet si dunn als Fra geholl, well hie war sech et sécher, datt et eng echt Prinzessin war. An d'Ierbes? D'Ierbes koum an de Musée an do kann een se nach ëmmer kucke goen, wann nach kee se stibitzt huet.